hobane boholo ba batho re iphumana re na le tshabo, mme ke batla hore tsatsing lena la kajeno ho nka sebete hore o atlehe mo bophelong. Re fumana batho ba bangata ba na le ditabatabelo tseo ba batlang ho di fihlella, empa ba haellwa ke ho fihlella ntho tsena ka lebaka la hore ba hloka sebete ka hare ho bona, mme ba dumella tshabo hore e ba nke. Momamedi, ke batla ho tsebisa tsatsing lena la kajeno hore eng kapa eng eo o batlang ho e fihlella ho tlo hlokahala hore o bane le sebete hore o tle o e fihlelle. Hobaneng ke tjho jwalo? Hobane tebo e bang e le hore hana jwale ke na le mohopolo wa kgwebo, fela kgwebo ena le tjhelete e le teng. Ha fela ke sena sebete sa ho e qala kgwebo ena, e tlo ba mohopolo fela eo bang le hore o teng kelellong ya ka, mme ha o letho leo e bang le hore ke tla le phethahatsa. Momamedi, haeba o batla hore o atlehe mo bona bophelong ba hao, ke hore o bane le sebete hore o tlo o bone tswelopele ya bophelo ba hao. E bana le sebete o tlo bona dintho di tlo etsahala. Ke batla ho tsebisa momamedi hore eng kapa eng eo o batlang ho e fihlella is on the other side e bang le hore ke ya sebete. Ke batla ho tsebisa momamedi hohle mo ka tswang o le hona teng hore ho nka sebete hore o atlehe, ho nka sebete hore o ye sebakeng seo ba e le hore ha o soka o ya ho sona, ho nka sebete momamedi hore o tlo ipone o atlehile bophelong. Hona le batho ba bang e le hore ba batla ho ipona ba tswelletse pele, empa motho o dutse ka hare ho comfort zone. Hobane o tshaba ho tswa ka hare ho that comfort, wa ipotsa hore ha ke tloha hana jwale sebakeng sena seo ke leng ho sona, ke lo qala bophelo bo botjha sebakeng se seng, ke tlo atleha. Motho yona o na le tshabo eno ka hare ho yena, empa momamedi, ke batla ho tsebisa hore ha o ka bana le sebete hore o tswe ka hare ho sebaka sena, o tlo bona dintho di tlo etsahala. Hona le motho ana re ho nna Teboho, feel the fear but do it anyway. Mamela, ho bana le sebete ha o bolele hore tshabo ha e tlo ba teng, empa ho bana le sebete o utlwa tshabo empa wa etsa ho ntse ho le jwalo. Ka ho ke batla ho hopotsa momamedi hore eng kapa eng o batlang ho e fihlella, o batlang ho atleha ho yona, qala o bane le sebete ho yona. Mamela momamedi, hana jwale ke tjho ka mehla ke re haeba e le hore o motho ya binang o se bine, it is fine. Ka studio tla bole mo mohlomong le producer ya hao, fela ho tlo nka sebete hore o eme stage o binela setjhaba sena se tla be se le teng. E bang e le hore o ngaka, o batla ho ba a doctor, ngaka, ho tlo nka sebete hore o tlo tsebe ho etsa treatment mothong, o tlo etsa surgery mothong, ho tlo nka sebete hore o etse seo e bang le go tlama o etse o se etse. Hore you are a business person, ho tlo nka sebete hore o lo ema o lo etsa di-business proposal. Hona ho bolela eng kapa eng o batlang ho ifihlella mona bophelong, ho tlama hore o bane le sebete sa ho etsa. Bothata ba batho ba bangata re na le sebete sa ho etsa dintho tse fosahetseng, empa ha re tlama ho etsa dintho tse nepahetseng re bana le tshabo. Hona le monna e mong a kileng a re bothata ba batho ba bangata ha re phele ditoro tsa rona, empa re phela tshabo tsa rona. Re ifumana boholo ba nako re phela ka hare ho tshabo tsa rona, empa re sa phele ditoro tsa rona. Mme hore o tlo o phele toro ya hao, ho tlo nka sebete. Hore o tlo o bone tswelopele ya hao mo bophelong, ho tlo nka sebete. Hore momamedi o tlo o palame thaba, o fihle sehlohlolong sa yona, o tlo nka sebete. Hobane eng kapa eng ka nna etsahala, ka etsahala hore o thelle thabeng ha o ntse o nyoloha. Ho ka etsahala mohlomong o kopane le batho ba batle ho kgakgatha, empa ha o batla ho palama thaba e ka hodimodimo, ntle le hore o bane le mamello, ntle le hore o bane le mokoka, se ka hodimodimo ke sebete. O ipolela hore eng kapa eng tla kopana le yona tseleng, I will face it. Ka hona ho bontsha hore o tlo atlehe mona bophelong, ho nka sebete. Mme motswalle wa ka, ke batla ho tsebisa tsatsing dina la kajeno hore o atlehe e bana le sebete hore o tlo etse dintho di etsahale. Se tsotelle hore batho ba bang ba reng, fela wena ka sebete seo o nang le sona o tla bona dintho di etsahala. Nna la ka lebitso ke Teboho, ke Morambele.
ke tšhoka mehla ke re ke mokokomonyane rammetšane reng e bone moholo ko botlanya le ona o ikutlwe o galla o go botlanya hopola mantswe ao e ba e le hore ne re a bua fela tsatsing lena la kajeno ke a hore o tlo atlehe hore o tlo tswelle pele hore o tlo o tswe sebakeng seo o ye sebakeng seo se labalabelang ho tlo o nka sebete hona le ntho e nngwe e ba e le hore e tla kelellong hana jwale ha ke bua ka sebete ha o ya ka hare ho Bible modimo ha bua le Joshua o re se tshohe mme o se ke wa tshaba hobane ke na le wena hona modimo na go Joshua e bana le sebete hore whatever o wena go tlo e face o tlo atleha ho yona hobane nna ke na le wena momamedi tsatsing lena la kajeno ke mantswe a ne go tshwaretse ona ke mokokomonyane rammetšane re bone mohelo ko botlanya lona o ikutlwe o galla ho ko botlanya e bana le sebete hore o tlo atleha.